Bangladesh kedam ahut Karbi arong thekdam longlok pu koson pen koson pensi nangli hadak lero? Mane la, kani Mujit atum mangso dun la, Muslim atum mangso dun. Amom ding tu longlo he? Dunlo mangso neli chiklo phli jo laso neli. Risomar si jui dam ma? Kali. Mane osomar anu, anu. Mane. Amat pu dunlo latum Mujit along pu dunbom dunbom mangso neli chiklo phli. Hem pen gaib detlo. Mane. To gaib det hon mangso neli dunlo. Latum along dun mangso neli. Le dunlo ko. Bangladesh. Mane halaso ke phone sun na beda masi buchoklo pu ko la di. Masi dunlo, masi latum ke bahir lo. Masi jo dak le dunlo. Masi arlo dak ke kopia, pe, pe, masi Bangladesh lo. Masi jo dak lelo Dhaka. Dhaka pu jo Bangla pen tok thek lo. Dhaka mane pu Bangladesh capital he? Jo dak Mujit dunlo. Lasi laso Mujit adung along Karbi arong do. Amat laso kedam ahut abang jo ladak Rongker pu damlo. Mujit pu la bahir lo, ihi ke Mujit lo, ihi na suke. Rongker pat siker lo. Rongker, hang. Tame latum aphan, jo dak latum aphan kunu hingkha ave. Tame jo dak Rongker lo. Rongker lo masi jo dak ne kebahir lo ma neli abang Mujit along pen sordi jung lo ma, alam ma Karbi alam masi. Masi alu latum pi ati lo, punglo nangthanlo masi. Oh, latum ke dui hajira. Hadak Karbi bagi ke dui hajira pule. Dui hajira. Amethang atum arju te Karbi pu thanle, Arleng pu thanle di, Mikir pu thanle di. Masi chingki dam nami ma, pulo masi chingki lo. Ludun lo masi, masi, lake kopi ati lo, oh, netum ke Arleng. Arleng alam masi kangki dam lo he. Masi dak kebahir lo. Masi, netum ke Arleng. Ta bang nangke-ir ke dui hajira pusi nangke-ir, dak alam pen ke, pu alam anta nangthan un la. Ke dak laso ke Kro Sangho. Rubin Kro. Acha. Rubin Kro pu amonit si nangthan. Nangliphan nangthan dunlo? Rubin Kro. Lasi rong ko-an dolang, bari lo. Masi chirhu pachet pachet sitame dak arong ko-an do-i ne sitame non kechidipok terai abang ke rong throksi do. Rong throksi pute penang armu kedo di. Ante don ko-an dolo pulo amat alang nangthan un ateng la Rubin Kro pu nangthan un ateng pulote. Lake adon abang ke netum arong binong abang ke ladak Dhaka along kedo song abang ke 1500 do. Oh. 1500 ghor do. Pusi la Rubin Kro abang anu. Aso. Lake kedam ke 1994. Nangli kedam ahut ke? Nangli kedam. Kachingthang pidi koson ante dress ke? Dress ke, pini pu. Mane, system abang ke, pinso atum ke la long pant pini si he. Tame, ruso atum ke jo dak pining do. Oh. Dak itum ason ma? Itum ini ason. Oh. Dak ason. Ini. Dhorom ke ason Muslim lo ma? Muslim kali, abarim ason. Abarim mati. Athe dak pini dokok lo mati ko. Rongker dokok lo mati, abarim lo mati. Rongker si puri ram mati. Rongker holo, puri di. Masi. Nangli ta penang anjui le, oh, pusi ateng pute. Oh. Masi dak kopi arong dolo pulo masi jo dak nangthan lo. Ini rong, kini lo Phangcho rong, Parongni do. Singpi arong. Ke pen ke, Kejun alang ma, kopi lo lang? Terang, oh. Terang arong. Teron arong pu lason ke bahir. Te bo nangliphan than Kro abang methang arong ya le do kali de ma. Oh, la Kro ma. Kro abang ke la abang ke Kro rong ma. Kro rong. Abang ke. Tame lo dak ke la ke bahir lo pon de. Latum ta la rong thom rong phli pen la chingrumpet iti ya. Monit abang chepado u u ya. Halaso nangli kedun ahut amosjid amen pulo ante laso Karbi arong adung amosjid amen. Imam Mujid. Oh, nanglitum tame mo, Dhaka dam pute laso amosjid along dam pute Arleng arong do tang de. Na, na, pu dampo. Imam Mujid. Hello? Neli la dunvek adim lo. Non anta nangli ning dolang di, mosjid amen abang ke. Lake 1994. Ningkan si neli dam. Chakri longlok pen. Neli, kene soi ma aphi lo. April ke neli, April achiklo neli chakri longlo. Laso pen soi ma klem, soi ma pen next. Kejui dun. Kejui dun. Karbi arong theklonglok he. Theklonglok, Dhaka abang te theklonglo neli. Do. Karbi do. Bangladesh ta Karbi do pu abang ke neli ta. Labang pura. Clear lo labang. Neli chitideng ne tahai non ke kedam damang pute neli chiteng ne tahai. Sitame do abang neli pura picture 100% lake. Mobile pin ne avedet. Amatsi nangthai longledet. Matro lam le. Choro nangliphan.